Am stori Carwyn, un o'r eion, ein sir fach ni. Carwyn! Carwyn! Ie, mam! Wyt ti'n barod? Wyt ti'n gwynio'r dillad? O, rho munud i fi. Carwyn, ti'n gwybod fod prydlondeb yn bwysig, neu bydden nhw ddim di isio di yn y tîm! Gêm bwysig dyn ni heddi, cofia! David, bydde ti'n credu fod y crwt wedi dysgu erbyn nawr? O, oh, siawns iddo fa, ni fach. Mae fe'n ifanc, cofia. O, ni fi'n peth byd o'n i oedran, o. O, iawn, Dad. Sori. Reit den, i fi yn barod. Cofia'r togs er mwyn tad. A, be ti'n dweud? Be sydd i swper heno? Carwyn. Oh, diolch, mam. Crwt ifanc o Gwm Gwendraeth, o wlad y pyllau glo. O'i bentref yng Nghefneithin, fe ddaeth yn arwr bro. Ei deulu'n hoffai gapel, a roddodd iddo ffydd. Yn chwarae gyda'i ffrindiau, cyn teithio'r byd i gyd. Mae coleg Llanymddyfri a llenyddiaeth yn ei wlad. Fe ysbrydolodd lawer i garu iaith a'i wlad. Ti hei Saunders a Gwenallt, dyna'n sain drwy y tir. Arweiniodd di moyn lawer, a troi gewri dewrach wir. Dyma ni'n canu am stori Carwyn, un o'r eion, ein sir fach ni. Dynyddiaeth y pwll glo. Duwioldeb y wlad. Tawe a Thywi. Canan a Chymru. Daear a nef. Beth ydych chi'n gwybod am Gwenallt? Jenkins. Rhoddodd o ei ffydd i Dduw, ei iaith a'i genedl, syr. Do wir, Jenkins. Oes gan rywun arall ffaith am Gwenallt? Dugood. Roedd ei wrthwynebiad gwleidyddol wedi arwain i garchar o enw Wormwood Scrub, syr. Do! Mi oedd yn wrthwynebu'r Torïaid. Rhywun arall? Edwards? Ei enw farddol, syr. Beth amdano fe? Creddodd ei enw farddol trwy traws osod Alltwen. Gwen Allt, Alltwen. Ffaith da, Edwards. Diolch, syr. Hyfforddodd tîm y sosban, roedd yn ei seithfed nef, a thiglan Parc y Stradyn, gartre iddo ef. Ac yna mlaen Llewod, gan ennill clod a bri, ond beth oedd ei uchafbwynt, bu All Blacks naw i dri. Dyma ni'n canu am stori Carwyn, un o'r eion, ein sir fach ni. Rygbi! A thinking man's game! Rygbi! Gêm y meddylwyr yw hi. Diwrnod olaf mis Hydref 1972. Diwrnod llwydan. A thymor yr hydref yn drwm ar y tir ac yn yr awyr. Hwn oedd y dydd. I lofnodi'n henwau. Ac y lôn a'r tre Scarlet. Scarlets naw! Ar All Blacks 3. Di fi mor goch, gwrdd â llanw di. Sosban fach yn berwi ar y tân, Sosban fawr yn berwi ar y llawn, A'r gadd wedi sgramo Johnny bach. Oi! Oi! nhw roi dealltwriaeth i mi o'n tir, ein hanes, meithrin fy nghariad does at eiriau, agor fy llygaid a chlystiau im iaith, fy hunaniaeth, fy ngwlad. Ond, wnaethon nhw byth eu dyletswydd. Ond wnaethoch chi? Mae'n cymryd mwy na aer oer i rewi'ch gwreiddiau. Nid yw rhyfel oer yn dadmer, mae'n llosgi. Mae'n cym... Mae'r fflamau yn mynd dyfnach. Mae'r gwreiddiau yn mynd ddyfnach na fflamau. Nid cysgu yw comiwnyddiaeth, mae wastad ar dân, yn cyflwyno, gweithio, ymladd. Ond mae pawb yn ymladd mewn rhyfel. Gydag eraill neu nhw eu hunain. Cap Savut. Beth yw dy enw? Menya Zavut Carzin de Hames. Mae'r faner unig yn troi wyn, ymysg y niwl yng nghanol y môr. Beth mae'n dilyn mewn wlad estron? Pam ymadael â'i famwlad? 1,500 o sbiwyr, a fi oedd un ohonynt. Chwilio am gliwiau, chwilio am wendid, chwilio am unrhyw beth i roi mantais i ni! Oediais am funud gan feddwl drachefn, a'i arwr neu lwfryn o'n i. Wel, chwaraeais fy ngorau. Harmaswr oedd, neb, ond my fi. Mae ysbryd Cymru yn cael ei eni yn y ffermdy mynyddig, yn y bwthyn ger y nant, cartref y glowyr, ac os na chaiff ei feithrin, bydd cenedl y Cymry yn dod yn ddim ond deilliadol ac eilradd. Mae gan ddyn falchder. Mae angen gwaith arno. Mae'n dyn yn rhy fawr i gardota, ac mae angen gwaith arno. Nid yn Durham, nac yng nghanolbarth Lloegr, ond yma, yng Nghymru, lle mae ei wreiddiau, ei galon, ei ysbryd, ei gartref.